ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha e nā hoa o ka ʻōlelo ʻōiwi o Hawaiʻi nei, nā kini mamo a Hāloa, ke kupuna kahiko nāna ka manamana lālani kanaka o nā moku Pākīpika. Hāloa, ka i hānau ʻia i kalo, a ʻike ʻia i kinolau kūpuna no ka lāhui holoʻokoʻa a i kumu na ka poʻe a pau o ka ʻāina nei, nona ka ʻōlelo ʻia, E huli ka lima i luna a loaʻa ka pōloli, e huli ka lima i lalo, a loaʻa ke kumu o ke ola. Aloha nō, ʻo wau kēia ʻo Puakea. ʻO wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻO mākou hoʻi ia. Mm, mākou he nui. ʻO ia hoʻi, he ʻāuna kanaka hoʻi ko mākou i kēia ahiahi. He lehulehu a kini. ʻAe, ua kipa mai nā hoa he nui, no laila, a pono e kamaʻilio iki ma mua a laila hoʻolauna kākou, ʻeā? Kahi mea, a ʻo Kala mai kēia ulu lohi. ʻAe! Paha ka mea nui, a pūʻiwa paha ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, hoʻolohe mai i kēia manawa. Inā aia ʻoukou i kēia manawa, ʻeā. Hola ʻeiwa hoʻi kēia a ua hoʻopaneʻe ʻia ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi i kēia ahiahi ma muli o kēlā. ʻaha mele no nā wāhine o Hawaiʻi, a. Manaʻolana wau ua hoʻonanea ʻoukou i ia hana, ʻaʻole naʻe i manakā a hoʻi i hiamoe. Inā aia ʻoukou me mākou nei, mākaukau hoʻi. No ka mea, he papahana hoihoi kā mākou kēia ahiahi, a nui nā hoa i kipa mai. ʻAe, mahalo. A kahi kumu no ka ʻāuna kanaka i hiki mai kēia ahiahi, ʻo kēia ka papahana hope loa o mākou ʻekolu no kekahi mau pule. Ua wehewehe mua mākou, ua hele mākou i Lānaʻi a i Molokaʻi, a hoʻopaʻa ʻia nā papahana ma laila no ka hoʻolaha ʻana i kēia pule aʻe a ia pule aku. No ka mea, i Kaliponia na māua ʻo Tuti, e mehameha ʻo Hauʻoli e hana hoʻokahi ma ʻaneʻi. Akā nō naʻe, i neʻi a nāu. A nāu nō e mālama. Nāu nō e mālama i kēlā mau papahana i hoʻopaʻa ʻē ʻia ai. ʻEā. Eia naʻe, a kēia pule aʻe. E hoʻokani ana ʻoe i ka līpine, ʻeā? A hōʻike i nā leo kūpuna o. O Molokaʻi. O Molokaʻi kēia pule aʻe a ia pule aku, ʻeā? ʻO ia nō. No ka mea, ua nui a maikaʻi ke kamaʻilio ʻana ma Molokaʻi. ʻAe, ua leʻaleʻa ana. Nui nā moʻolelo hoihoi. ʻAe, no laila, e hoʻolohe mai nō, a e loaʻa ana kahi manaʻo ʻokoʻa mai nā kūpuna o Molokaʻi. ʻAe. Hoʻi mai māua ʻo Tuti a mālama hou ʻia ka papahana ʻo Ka Leo i ka lā 26, ʻeā, ʻAe. wahi papahana ʻAe, ola. ʻae. A hele hou aku kēia i Wailau a nāu. ʻO ia nō. Kēlā Lāpule mua o ʻAukake. Oh. No laila, mālama ʻia ka papahana i hoʻopaʻa ʻia ma Ma Lānaʻi. Lānaʻi paha. Me ʻAnakala Kamuela. ʻO ia nō. ʻO ia ka lā ʻelua o ʻAukake, ʻeā? Ka Lāpule mua loa. ʻO ia ia. ʻO ia nō. Yeah. Okay, mahalo. Ua i ʻaneʻi a nāu paha kēlā Lāpule. ʻAʻole ʻo Tuti. ʻAʻole ʻo wau. Yeah. I hea ʻOle ana ʻoe kona kēlā poʻo. Lāpule? Manaʻolana i Hawaiʻi. ʻO ia nō, lele wale kēia ʻO manu. ʻeā, mālama ʻoe. Hana kaʻu. ʻAe, kēlā papahana hele aku i mākaʻikaʻi Hawaiʻi. Mahalo. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. No, ʻaʻole māua i ʻaneʻi, eia naʻe. Akā. Ma ka hana Hawaiʻi hoʻi ana māua. Eia naʻe, eia i ʻaneʻi a nāu, a inā hoʻolohe paha ʻoe i kēia mau papahana i hoʻopaʻa ʻē ʻia, he mau manaʻo, manaʻo paha kou, kelepona mai, kū, kamaʻilio paha kākou. ʻAe. Akā, ʻaʻole i lohe ʻia kou leo ma kēlā papahana ma loko o kēlā hola. ʻAe, akā hiki ke kamaʻilio. Inā mamake. Nīnau, nīele aku. Nīele mai. Akā, he papahana maikaʻi ia. Eia kahi hoʻolaha ʻē aʻe. Kēia mau mahina iho nei, ua mālama ʻia ka lawena līpine. ʻO ia hoʻi, hoʻopaʻa ʻia ka papahana ma ka līpine, hana kope ʻia a hoʻouna ʻia i ka poʻe i lawe i ka līpine no ka ʻeono mahina mai Ianuali a Iune. A ka pule aku nei, ʻo ia ka pule hope loa o ia lawena līpine, a ua leka aku wau i ka poʻe nāna nā līpine, a nīnau aku i mau nīnau a pēlā aku. A ua maikaʻi kā lākou pane mai, maikaʻi ko lākou manaʻo, akā naʻe ʻaʻole lawa ka manawa o kēia kāne e hoʻomau aku ia hana. No laila, ʻaʻole e hoʻopaʻa ʻia nei kēia papahana kēia pule a kēia mua aku. No ka lawena. ʻAe, no ka lawena līpine. Hoʻopaʻa ʻia no kēlā waihona ma ma Moore. ʻAe, I ke kulanui, mālama ʻia kahi waihona līpine no nā papahana a pau. ʻAe, he waiwai nō. Akā, ʻaʻole e hoʻouna ʻia ana. A inā hoihoi kekahi, inā haʻo nui paha ʻoukou i kāu līpine e hoʻouna ʻia mai, inā hoihoi i kekahi e hele mai i kēlā kēia Lāpule a hoʻopaʻa ka līpine a lawe aku i ka hale hana kope a kiʻi hou mai i nā kope a hoʻouna aku i nā kanaka, Hiki nō i kekahi ke mālama, a ua ʻae mai ka poʻe lawena līpine e e piʻi ai ka ka uku, no ka mea, ua emi loa ma mua. Ua ʻōlelo wau inā hoʻomau ʻia e piʻi ana ka uku, ʻaʻole lākou i hoihoi a hopohopo, mea mai ka poʻe i i lawe mau i ka līpine. ʻAʻole i pilikia. ʻAʻole kēlā ka mea nui. Emi mau inā pālua hoʻi ka uku, emi mau nō. Maikaʻi. No laila, No laila. he kono kēia inā hoihoi kekahi e mālama. I kēia kūlana. ʻAe. He kono kēia, hiki ke hele mai i kēlā kēia Lāpule a hana i kēlā mahele hana, akā ʻaʻole lawa koʻu manawa e hoʻomau i Maopopo kēlā. iaʻu. Oh, paʻahana kēia. Kala mai. Kēia manu. Hiki ke hana i ka hiki. Kākou a pau, ʻeā. No laila, inā kaʻawale ka manawa o kekahi, e kelepona wale mai. He, he kono kēia i ka poʻe aʻa. He mau hoʻolaha ʻē aʻe paha kā kākou. ʻAʻole. Pehea, i kahi lūʻau, kahi pāʻina paha ʻoe kēia ahiahi? Hō, hiki mai ʻo Tuti me kekahi pūʻolo nui. ʻAe, nui ka mea ʻai. Nā mea ʻai Hawaiʻi. He pāʻina lā hānau no ka keikimahine hanauna a ka huakaʻi. I laila ʻoe. Huakaʻi hele, ʻae. Ah, ʻo ia, ua kono ʻia wau akā ua paʻa ʻē au. ʻAʻole hiki ke hele. Ia ua lohe wau ke hoʻokani pila nei ʻoe. Mea hoʻāʻo ma ke aka ua aʻo wau i ka papa ʻukulele. ʻO ia. Aʻo ʻoe i ka ʻo ia. Me he mea lā he kumu wau i ka ʻukulele. Inā he poʻe ʻike ʻole lākou. No laila. He kumu wau na lākou. Hiki i ka makapō ke alakaʻi i ka Ka makapō. Inā ʻoi aʻe kona ʻike, and ʻoi, ʻoi iki aʻe kaʻu ʻike. Hemahema kaʻu ʻukulele, ʻaʻole ʻoukou i hoʻolohe no ka mea, he kāne ʻO ia ke kūpono kumu no kēia kou ʻaʻole. paʻahana. Aʻo ʻoe kēia mau papa like ʻole, papa ʻukulele, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Tahiti, ʻōlelo Kāmoa, ʻōlelo ʻē, ʻōlelo Ua manu, noi mea, ʻia mea, au mea. a ʻōlelo wau, hemahema kaʻu hana. A ʻōlelo mai kēia poʻe, he poʻe kumu lākou. Mea mai lākou, ʻoi aʻe kou ʻike ma mua o ko mākou, no laila, aʻo mai i kāu i ʻike ai. Hiki, hiki, hele mai. Aka, Hana wale. kula nō, a. ʻAe. Hana Ua, kula. ua aʻo wau iā lākou kēlā Cheetah G. ʻO ia kaʻu, kaʻu kī punahele. Me, me, ʻelua manamana lima wale nō ka manawa a pau. Hiki ke hana ʻia. Aka, aka, mahalo wau iā lākou. Poʻe kumu o Kamehameha hoʻi kēia. So, ʻo ia wale. Ka pae, ka pae. ʻAe, ua paʻa wau i ka hana. Eia lā. A he poʻe hoa ko kākou kēia ʻO ia ahiahi. nō. Pono paha e hoʻolauna no ka mea e pōkole A, ana ʻae. kēia hola. A, ʻae, a, nō. Nui ka manaʻo. ʻEā. Hoʻokahi minuke wale nō pākahi. Hoʻomaka paha me kēia no ka mea he leo kamaʻāina hoʻi kēia i ka hapanui o ka poʻe ʻO ia, hoʻolohe mai. hiki nō. Aloha e ke hoa, pehea? Maikaʻi, aloha kākou, nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mamake wau e hāʻawi aku i kuʻu aloha no ko ʻoukou hoʻolohe pono ʻana mai iā mākou i kēia ahiahi. ʻO wai kou inoa? ʻO wau Ekela Kaniʻaopiʻo. A he kumu ʻoe ma Mānoa? ʻAe. Kaulana. Kekahi manawa. ʻAe. He koa kaʻawale, ʻeā. ʻAe. Kula pō ma Kaimuki paha? ʻO kula pō ma ke kula nui kēia manawa. ʻO kula nui. ʻAe. Me he mea lā ʻaʻole lawa kau hana, ʻeā? ʻO No ka ʻae. mea, ʻo ʻO ia kau kuʻu hana. home ʻalua. He aha kau hana maʻamau, kēlā lā kēia lā, he ʻoihana hoʻi kou, ʻeā? ʻAe. He alakaʻi wau o ka papahana o Operation Kuaʻana. He papahana e kākoʻo i nā haumāna Hawaiʻi makemake e komo i loko o ke kula nui a me nā haumāna i noho a hoʻopaʻa haʻawina ma ke kula nui pū. A kōkua iā lākou e puka mai ke kula, ʻaʻole noho wale a pāʻani. ʻAʻole. Mahalo. ʻEā. ʻAʻole hele mai no ka pāʻina wale nō, hele mai e. Like me kuʻu wā ʻōpiopio, akā. He alakaʻi maikaʻi ʻoe. ʻAe, no ka mea ʻike wau i kēlā ʻano, i kēlā ala. Kēlā, kēlā ala hewa. Kēlā ala. Kēlā ala mānoanoa. ʻAe, pololei. I ālai ʻia e ka leʻaleʻa. Maʻalahi ka holo ʻana ma laila. ʻAe. Holo ʻauana. Huli ʻoe ma kēlā ala hāiki. Ka ʻōlelo ʻia he ala hāiki hoʻi ko ke kahuna. ʻAe, pololei. A he, Pololei. he ʻōlelo noʻeau maikaʻi kēlā. ʻAe, mamake mākou a pau e lilo i kahuna. ʻAe. ʻAe. ʻOia, he manaʻo nui ia. He aha ka manaʻo o kahuna, he, he mea noʻeau ma kona ʻoihana. Pololei. Mea noiʻi. ʻAe, ʻoia. ʻAe. A he mau hoa hoʻi kou kēia ahiahi? ʻAe, mamake wau e hoʻolauna i kuʻu mau hoa mai ko mākou wā liʻiliʻi, ʻaʻole mākou, mai ko mākou wā haumāna ma ke kula nui. He, he mea nui kēia poʻe iaʻu, no ka mea ua hana nui mākou i ko mākou wā haumāna ma ke kula nui, a i kēia manawa, he kuleana nui ko mākou pū, and ʻaʻole mākou ʻike e mau ana kēia kuleana a lilo i mea nui no mākou a pau. No laila, eia kuʻu hoa, ʻo Nāhoa Lucas. Hele mai e Nāhoa. Aloha, aloha mai e nā malihini a me nā kamaʻāina, me nā poʻokiʻi o ka ʻāina aloha. A mai poina e aloha aku i kou makuahine. Aloha mai e ka makuahine, e Mama, pehea ʻoe, hiki iā ʻoe ke hoʻolohe mai nei iaʻu? Aloha e Kawehi. ʻAe. ʻAe, ʻo kēia ke kāne a Kawehi, Lucas. ʻAe, pololei, kekahi kumu ma ke kulanui. ʻAe. ʻO kāna ʻoihana he mea iki, he loio ʻo ia. ʻO ia wale nō. ʻO ia wale nō. Ua hele pū māua ʻo Nāhoa i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, a laila puka aku ʻo ia, a ua mau nō kona piʻi ʻana ma ke kūlana loio. ʻAe, lilo wau i kumu. Mea kupaianaha. ʻAe, kupaianaha hoʻi. ʻAe. He mau makahiki aku nei i ka wā. Ma mua. See, ua he, holo lāua ma ke ala haiki. Oh, ʻAe. nā kahuna. ʻAe. Lilo i mau kahuna. ʻAe, pololei. A, ʻo wai kahi hoa hou aʻe? Eia kekahi no mai Maui mai ʻo ia kēia ahiahi, a kēia ʻo Keoni Fairbanks. Hey mai. Kanaka kaulana kēia manawa. Aloha kākou e nā hoa makamaka o ka Leo Hawaiʻi. ʻAʻole nō wau e hele mai kēia pō a kūkākūkā nō kākou. He mea ʻano ʻakaʻaka kēia no ka mea, um, pehea, 12, kolu mau makahiki aku nei mākou i kū ai i ʻaneʻi e ʻōlelo me lale me he mau haumāna um, hupe kole. Pōkole. ʻOkoʻa paha ke kūlana i ia manawa, haʻalulu mau, ʻeā. Pololei. ʻEā. Hoʻomanaʻo wau ke kipa ʻana iā Kaleo kēlā manawa. ʻOi aku kēia kamaʻilio ʻana ma mua o kēlā kamaʻilio ʻana. Hoʻomanaʻo wau i ka hoʻolohe ʻana iā ʻoukou a pau. I kou wā kamaliʻi. Kamaliʻi wale nō hoʻolohe ka lekiō. Oh, hoʻolohe nā mākua. Nā mānaleo. Kaʻu kipa ʻana, ʻo ia ka mea hoʻolele, mālama i ka pā pihi, kēia mea ma ʻaneʻi. A nānā aku wau iā ia me ka manaʻo, ah, he keiki ʻoluʻolu ʻo ia. Manaʻo ʻo ia, ah, he makua kēia. Kēia manawa he poʻe hoa hana hoʻi. ʻAe, pololei. ʻAe. Pololei. Ua piʻi aʻe kona makahiki, ʻaʻole koʻu. Pau ka Paʻa wau. koʻu. Yeah. A kēia manawa, ma mua, ua pili ʻoukou ma ke ʻano he hoa kula, he hoa hana, he hoa leʻaleʻa, ʻeā. A no ke aha lā ʻoukou i kipa mai ai i kēia ahiahi? He aha ka pilina i kēia manawa? Mau nō? Mau nō ka pilina aloha me ka pilina Oh, ʻae, leʻaleʻa me nā ʻae. pilina like ʻole a. Mau nō ka pilina o ko mākou um, hoihoi. A, ʻo ia. ʻO ia hoʻi, um, ua, ua pili mākou ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ke kumu. Um, Ua hoʻi mai ʻo Keoni mai Wakinekona me ka hoihoi e hoʻomau i kona ʻike a ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua komo ʻo Nāhoa ma muli o kona hoihoi iā Kawehi paha. And, um, ʻae, well, pehea, he ʻumi o mākou paha i pili pono ai. I ia manawa, ʻo ia hoʻi ka makahiki 80, 81 paha? 70 kumā mea? Makahiki hoʻi. Yeah, 70 kumā. Ma mua. ʻAe, ma mua. Ua komo koke ʻo ia i ke kula nui. Oh, ʻae, ʻae. Ua puka, puka koke mai ke kula kiʻekiʻe. Yeah. Makahiki 12. But ua pili mākou ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi me ko mākou hoihoi i kēlā mau mea. A laila, um, he manaʻo kupaianaha ko Keoni i kekahi lā, um, mamake ʻo ia e holoholo wāwae ma ka, ma ka ʻāina ʻo Kānewai. And, um, hiki paha iā ʻoe ke haʻi iā lākou. He moʻolelo paha kāu e ke hoa. ʻAe, ʻae, hele mai. ʻAe, he pili, he pilina kākou i kēia hui, kēia hui ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua and then kekahi manawa ua hele mākou ʻo nā lālā o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i i Kahoʻolawe, ʻo ia nō ka hoʻomaka ʻana o kēia kumuhana nui koʻu noʻonoʻo ʻana. Hele mākou i Kahoʻolawe a ʻike i ka ka nani o kēlā ʻāina a i ka, i ka nani o, o ka ʻike o, o nā kūpuna a ua, ua launa mākou me kekahi kupuna ʻo Harry Kunihi Mitchell and uh, akamai loa ʻo ia. No hea mai ʻo Uncle Harry? No Keʻanai, Maui. Yeah. And hoʻi, hoʻi mai kākou mai ke, mai, hoʻi mai mākou mai kēlā mokupuni mai, a hoʻi i ke kulanui, a hoʻi i nā papa, a pehea lā, ʻaʻole lawa, ʻaʻole lawa ka ʻike, ʻaʻole lawa, ʻaʻole lawa, ʻaʻole hoʻokō kēlā ʻano a aʻo ʻana i ko kākou, i ko mākou makemake, ko mākou ʻapo ʻana i kēlā nā mea Hawaiʻi. A noʻonoʻo mākou, pehea lā, ʻaʻole lawa, ʻaʻole lawa paha ka palapala, ʻo ia nō ka ʻōlelo a ʻanakala iā mākou i Kahoʻolawe. ʻAʻole loaʻa ka. ʻAe, ka waiwai i loko o ka puke, pono ʻoe e huli i ka ʻāina. So, no, noho mākou, noho māua ʻo, ʻo nā hoa i kēlā hale haumāna ʻo Hale Noelani kēlā manawa. A hele, hele mai nā... Piʻi uka i kahawai ʻo Mānoa. ʻAe, ua hele mai nā haumāna o kēia hui, nā Pōʻalima a pau, a kanika pila, hīmene, a inu akena, ʻai a Nā mea maʻamau o ka haumāna. Ka nohona o ka poʻe haumāna Hāʻule ma ka papahele a moe, moe pono kākou. A, yeah, so kekahi, kekahi lā, kekahi lā, kekahi Pōʻaono ua ala kākou, ala mākou, a pehea lā, a, hele wāwae mākou a piʻi i uka i kēia kahawai o Mānoa. A, so aia nō mākou i loko o kēia kahawai, a he ʻoluʻolu nō, a kahe mai ka wai, a nānā, nānā i uka ma ka ʻaoʻao o kēia kahawai, a aia nō kekahi. Ka nāhelehele. ʻAe, ka mauʻu Kaleponi. Mea kaulana nō. A pehea lā kēia mauʻu Kaleponi, pehea lā ka mea ma lalo, a no, a hoihoi nō mākou, so hele i uka, a ma luna o kēia kapa o ka kahawai, a ʻae, hele ma, ma, ma luna o kēia wahi. And ua manaʻo, manaʻo mākou, huh, he loʻi paha kēia like me ko kākou, ko mākou a heluhelu ʻana i loko o ka puke. And ʻo ia nō, ua hele mākou a hiki i kēia wahi, i ka uka o kēia a wahi hāmama a loaʻa kekahi ʻauwai, kekahi ʻauwai kahiko, ua maloʻo nō, akā hiki nō ke ʻike i kekahi ʻauwai kēia. So, hoʻomau ana i uka a ma lalo o ka uapo o ke alanui o Dole a hele a hiki i kēia i, i ka māno wai, ka māno, yeah, ka poʻo wai a me ka māno wai kahiko, akā ua paʻa nō me ka palaina puna. So, ua hele mākou uh, ma, ma ka ʻauwai and ua hoʻokahe ka wai a hiki i ka uapo o Dole. I hoʻokahi lā. I hoʻokahi lā. Hoʻokahi, hoʻokahi mahina paha. ʻAʻole. Kēlā lā, he hana leʻaleʻa wale nō. E just hele wai pehea like me nā keiki, a e liʻiliʻi a hele, hele ka wai. Holo ka wai i loko o kēia wahi mea kahiko. So, hoihoi nō. Hoʻi, hoʻi nā Pōʻaono like, a like ʻole, nā Pōʻaono a pau ma hope o kēlā. ʻOlua wale nō? ʻAʻole, ʻo mākou, mākou wale nō. ʻElima, ʻeono haumāna a laila ua kōkua ka papa o Ethnic Studies iā mākou i ka, ka manawa a mākou e, e, e komo i ka, i ka ʻāina loʻi, a ua, ua hoi, hoʻomaʻemaʻe lākou i, i, i ka mauʻu Kaleponi a ua hoʻopaipai i nā kuauna a ma laila kūkulu i nā kuauna and uh, hoʻihoʻi i ka ʻāina. Ka ʻEhā loʻi ai. mahina paha ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i kēlā mauʻu Kaleponi, hapahā ʻeka paha. ʻAe. ʻEhā mahina ʻEhā mahina. and Nā pehea, Pōʻaono a ʻelua. pau kēlā kēia Pōʻaono. ʻAe. ʻAe, Akā kēlā me kekahi, kēia. kekahi mahina hele mai o, kipa mai ʻo ʻAnakala Harry Mitchell mai Keʻanae mai no ke, No ke ʻaʻole, kōkua ʻaʻole ʻana, ka kamaʻāina alakaʻi loa ʻana. mākou me ia, but hele mai ʻo ia a nānā ko ka, ko mākou hana i loko o kēia ʻauwai. And hū mai ke aloha ma loko ona, and mea mai ʻo ia, ah, na ʻoukou nā ʻōpio e mālama pono kēia ʻāina, mālama pono i nā mea a nā kūpuna, a laila, naʻu nō e alakaʻi iā ʻoukou, a naʻu nō e aʻo aku iā ʻoukou pili ana i nā mea kahiko. Hauʻoli nā kūpuna iā ʻAe, mākou hauʻoli no nō kēia nā ʻike ʻana. kūpuna. Ka hoʻokahe ʻana ka wai, ka hoʻoulu ka ʻāina, ʻo ia nō ke, ke kumu a, a, o ko mākou hui a. Ka Ka inoa o ko mākou Mamake wau e hoʻolauna i kekahi hoa ʻē aʻe. Um, ua hoʻopūʻiwa ʻo ia iā mākou i kona holo, e, komo ʻana mai i loko nei. Kēia ʻo Vinikapū Terada. Kēia manawa aʻo ʻo ia he kumu ʻo ia ma ke kula ʻo Pahoa, ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Pahoa. Haʻaheo mākou iā ia, ua puka ʻo ia mai ke kula nui a lilo ʻo ia i kumu. Aloha aku. Aloha! Aloha Yahi! Aloha Kumu Wini! Kēia kekahi um, hoa ʻē aʻe mai kēlā mau lā kahiko. ʻO ia nō. ʻAe. No laila, ʻo ka. No ke aha ka pūʻiwa i kona puka ʻana mai, kona hemo ʻana mai ke kula nui? Kolohe paha kēia. No, no ka lōʻihi o ka manawa. ʻO ia. ʻO kēia he haumāna loea. ʻAe, pololei, haumāna loea. ʻAe. ʻO ia. No laila. ʻano he haumāna. ʻO ia. A he kumu ʻoe i kēia manawa e Wini. Kala mai, kahi nō au a kāu māua e launa ai. ʻO ia. ʻAe. Um, he kumu ʻoe ma Pahoa? ʻE, ʻe, and uh, ma, ma kēia makahiki, ua loaʻa kekahi haumāna um, ʻAo, ʻo Leimomi Gomes, eh, mai Kailua Oh, mai. ʻae, ʻae. Eh, a ua Oh. ʻōlelo, ʻōlelo mai ʻo Pololei. ia iaʻu pili ana iā ʻoe e Hauʻoli. ʻAe. He kumu maikaʻi ʻo Hauʻoli. No ke aha mai e kumu Mina, ʻaʻole like me ʻo ia. Pehea ʻoe i ʻike ai? E Leimomi. Kēlā haumāna ʻaʻole hele mai i ka papa. ʻAuē. ʻAuē. Kolohe mau, ʻoki papa mau. ʻAuē. A ua hoʻi mai ʻo ia i Kailua me ka ʻōlelo, ʻO kaʻu kumu ma laila, ʻaʻole like me ʻoe, ʻokoʻa, haʻi wau iā ia, ʻo ia ke ʻano o nā kumu, ʻaʻole nā kumu a pau he like loa, ʻokoʻa nā kumu. Kekahi o mākou maikaʻi loa, kekahi o No laila. ʻO ia. ʻO ia. ʻO kou manaʻo pili ana no kēlā. He manaʻo pili ana i nā kumu loea. ʻAe, no laila, ʻoukou, ua kōkua ʻoe iā lākou i kēia, kēia mea kuleana? ʻAe, ʻae. Hoʻoponopono, hoʻomaʻemaʻe i kēlā ʻāina o Kānewai. ʻAe, he mea nui kēia, um, kēia, kēia hana mai kēlā makahiki o, mai kēlā makahiki 19 mai. Oh, yeah. A ua hui kā, ua, ua hui mākou and a hoʻomau i kēia hana a. Noho ʻoe i ko māua hale a kēlā mau lā. ʻAe, me he haumāna lā, akā ʻaʻole wau kākau inoa. Me, me he kulewa lā. Oh, noho wale nō. Noho wale i loko o nā papa. Hoʻomanaʻo au i kēlā mau lā, a nui nā mea ʻoihana ʻo ia, ʻo ia hoʻi nā hoe me nā kipikua i loko o ka hale. Oh, ʻAe, he keiki kāne manuahi ʻo ia. ʻO ia nō. Ua ʻōlelo mai, ʻōlelo mai kekahi, nā haumāna o nā papa Ethnic Studies i kōkua kekahi manawa i kēlā kēia Pōʻaono e hoʻomaʻemaʻe. Mau nō kēlā hana i kēia manawa. Hoʻomanaʻo au i nā haumāna, he, he ʻano haʻawina paha kēia e loaʻa ke kaha inā koho lākou, lākou hiki ke kākau pepa a i ʻole hiki ke hana lima i loko o kēlā papa loʻi o Mau nō Kānewai. kēlā koho Mau i nō loko o kēlā. kēlā papa. ʻO ia, ʻAe. maikaʻi. Manaʻo he mea Ua maikaʻi nō. pōmaikaʻi mākou, no ka mea, na lākou i kōkua nui mai iā mākou i ko mākou hana ma ʻO ia. He hana laulima kēlā. ʻAe. And he waiwai maoli kēlā. A pēlā lākou e aʻo ai i nā haʻawina Hawaiʻi, ʻeā, ka lōkahi, ka laulima, ka mālama ʻana i ka ʻāina. ʻO ia. ʻIke maka lākou i kēlā ʻano waiwai, ʻeā, ʻaʻole mai ka puke mai. Inā ʻaʻole ʻoe hana pēlā, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke hoʻomaopopo e ka hana o ka poʻe kahiko, a ka manaʻo o ka poʻe kūpuna. ʻAʻole hiki ke mahalo. Ma muli paha o kēlā ʻano haʻawina, kēlā hana, mahalo, nui ko lākou mahalo mālama i kēlā ʻāina e ʻike mau ʻia i kēia mau lā, you know, hoʻi, hoʻi, hoʻi paha nā haumāna i laila kōkua i kekahi manawa. A nui ko lākou aloha no kēlā ʻāina. Like me ʻoukou a pau, kākou a pau ma ʻaneʻi. Yeah, ua ʻōlelo ʻo Nāhoa, um, ua kahe hou ka wai, ua ulu hou ka ʻāina uh, ma Kānewai. No laila, um, ua hoʻonohonoho ʻia kekahi papa um, kuhikuhina ʻo Hoʻokahe Wai Hoʻoulu ʻĀina. A me aia mākou nā haumāna i kēlā manawa, he mau haumāna mākou. Um, and ua, he aha, ua hoʻokumu mākou i kēlā, i kēlā papa kuhikuhina i kēlā manawa a hiki i kēia manawa. Um, and na mākou i mālama i kēlā papa loʻi o Kānewai a hiki i kēia lā. No laila, ʻo ia ke kumu um, i pili ai mākou, um, ua ʻo ia kekahi o nā kumu he nui i pili mau ai mākou a hiki i kēia lā ma muli o ko mākou aloha i kēlā ʻāina. No laila, ʻo ia ke kumu mākou i noho ai i ʻaneʻi i kēia pō. No ka mea mamake mākou e um kono i ka poʻe um e hoʻolohe nei e kākoʻo mai iā mākou i ko mākou hana ʻana. ʻAe, ua kupu mai kahi mea i pilikia ai kēlā wahi i kēia manawa, a e kamaʻilio koke ana kākou e pili ana i kēlā kumuhana, eia naʻe, ua hiki mai ka hapalua hola pono e mahalo iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana ʻo Ka Leo, a hoʻi koke mai kākou a kamaʻilio hou me kēia ʻāuna hoa. Aloha e Hawaiʻi, ʻO nēia ka hola ahiahi, hapalua hola ʻeiwa, 9:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua hoʻi mai a ke kamaʻilio nei mākou e pili ana i kēlā, kēlā wahi ʻano kaulana ʻo Kau Papa Loʻi o Kānewai. ʻEā, ua hoʻomaʻemaʻe ʻia kēlā ʻāina e ʻoukou, ʻeā, e, ua, e ka poʻe haumāna, a ua lilo i wahi i mākaʻikaʻi nui ʻia, ʻeā, kēia mau makahiki iho nei. Nui nā haumāna i kipa mai mai nā kula aupuni, nā kula like ʻole o. Nā kula pōkiʻi, nā kula kiʻekiʻe, nā kūpuna, nui nā, nui nā poʻe like ʻole i kipa mai i ko mākou loʻi. A, ʻakahi nō wau a ʻike i kekahi kupuna, ʻaʻole wau ʻike, no Molokaʻi mai, no Molokaʻi paha mai ʻo ia, ʻaʻole wau ʻike pono. Akā, um, hele mau mai ʻo ia i kēia manawa i ka loʻi, a kuʻi i ka poi, a hauʻoli ʻo ia hiki ke noho hou ma kēlā ʻano ʻāina. Yeah. You know, ma ka, ma ka metropolis o Mānoa, you know, kēlā ʻano wahi, aia kokoke i ke ala loa, aia kekahi puʻuhonua o Kānewai, kokoke loa e pili pono i kēlā, kēlā ʻano wahi. A hauʻoli mākou i, e ʻike i kēia mau poʻe kūpuna i hele mai e mahalo i ko mākou hana a hui pū me mākou i ko mākou hana. ʻO ia hoʻi. ʻAe, nui nā kūpuna ʻo um, ʻAnakala Kolo, nāna nō i hele mai. And kēia kāne, just hele wāwae ʻo ia ma ke alahele, kekahi lā, ʻike ʻo ia i, i ka papa loʻi o Kānewai. Iho mai ʻo ia i lalo, nīnau mai iā mākou i kekahi mau mea e pili ana i ka loʻi. Mau nō kona holo hou ʻana mai i ka loʻi. Ah, he nani. Pēlā hoʻi ʻo Silver, ʻeā? Hele ʻo Silver Piliwale. Pēlā pū me ia. He punahele ʻo ia na mākou ma ʻaneʻi, ʻeā? ʻAe. Kipa mau ʻo ia, a mea mai ʻo ia, ua ʻike wale ʻo ia i kēlā wahi kona holo ʻana, a kipa ʻo ia. ʻAe. Kamaʻilio i Kekahi poʻe o manawa, laila. puka mai ʻo ia mai ka nāhelehele. ʻO ia kona ʻano. Yeah, you know, ʻaʻole ʻo ia hele mai mai ke alanui. Puka mai ʻo ia mai ke kahawai. Kaulana ʻo ia. Pūʻiwa, no hea mai ʻoe? Kaulana ʻo ia i ka piʻi kuahiwi. Pololei. No laila, ma ke kuahiwi ʻo ia e piʻi. Maʻa ʻo ia, maʻa ʻo ia i ka nahele. A, ʻo ia. ʻAe. Pōmaikaʻi mākou a ma muli o ko lākou ʻike. No ka mea, hele mai lākou a, a hāʻawi wale lākou iā mākou. ʻĀwana like. ʻAe. ʻAe, ʻo ia kahi ʻōlelo. ʻĀwana like aku kēlā ʻano ʻike. A ʻo ia kahi kūpono e hōʻike ai i kēlā ʻano ʻike. ʻAʻole pili i loko o ka lumi, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ke kūlana e maopopo leʻa ai ka poʻe haumāna, ʻeā? Ma, ma ke kalo, ma ka loʻi, ma ke kau papa loʻi, pēlā ʻoe e hōʻike ai i kēlā ʻano hana, ʻeā? ʻO ia kahi kūpono. Ua lohe iho nei au kahi helu o nā kaukani o nā haumāna i kipa mai i kēlā kēia makahiki. Ma kahi o ka ʻeono hau, kaukani haumāna. ʻOi aku e. ʻOi aku paha. ʻEā, ʻoi aku a emi iho paha a he heluna nui hoʻi kēlā. Na wai e alakaʻi i ka poʻe kipa mai, ke mākaʻikaʻi mai lākou i ka loʻi? Na wai e mālama i kā lākou mākaʻikaʻi ʻana? Aia anei kahi alakaʻi e mālama i. Aia kekahi mau alakaʻi. A ʻo ia, ʻo wai lākou? ʻO wai nā alakaʻi? Kekahi mau, um, ua aia kekahi luna o ka loʻi, ʻae, ʻo Charlie Kupa, kēia manawa. Um, akā ma mua, ma mua o ka makahiki, ʻElima makahiki aku nei. Yeah, ʻaʻohe alakaʻi. Na He mākou. poʻe kōkua wale nō, ʻAe, ʻeā. pololei. Ka poʻe pili i kēlā wahi, na lākou hoʻi i alakaʻi a Pololei. hoʻokipa. No laila, ke kelepona mai kekahi, you know, me ka makemake e hele i ka loʻi, um, hele wale kekahi o mākou e kōkua iā lākou, e alakaʻi iā lākou, a pēlā aku. So, ʻelima mau makahiki aku nei, ua noi mākou um, i ke keʻena o ka ʻImi Naʻauao Hawaiʻi um, e kōkua mai iā mākou e mālama i kēlā papa loʻi o Kānewai a ua ʻae ʻia um, a pōmaikaʻi mākou no ka mea um, ua hire ʻia kekahi luna e mālama pono i kēlā loʻi a ua hire pū ʻia kekahi mau um, haumāna hana. ʻAe, i limahana no kēlā wahi. Pololei, ʻEā. pololei. ʻAʻole maikaʻi loa ka uku, akā, ua. Mea ʻole, mea ʻole. Ma mua ua hana like, akā me ka uku ʻole. ʻAe. Me ka manuahi. Akā, ua ʻike mākou ʻaʻole hiki ke hoʻomau i kēlā ʻano hana me ka, me ka pono. You know, pono e ma. Eia kekahi, ua kupu kahi pilikia i ia manawa. ʻEā, ua makemake ke kulanui e luku kēlā wahi a kūkulu i kahua kaʻa paha poina iaʻu. And ʻo ia ke kumu i noi ʻia ai ʻo, ʻo ke Keʻena Hawaiʻi e kōkua mai. Kōkua mai, ʻae. ʻAe, hoʻomanaʻo wau, ʻeā, ua kupu kahi. Eia kekahi, e hoʻomau ana ka hana a ka poʻe lālā o ka hui hoʻokahe wai hoʻoulu ʻāina i kōkua i kēia alakaʻi i nā poʻe kipa mai o nā haumāna e kōkua aku iā Charlie a me nā poʻe hana i ke kulanui. Kēia poʻe o Hoʻokahe Wai e kōkua nō e hoʻomau ana ka hana like o Hoʻokahe Wai a me ke kulanui e mālama kēlā wahi. ʻO ia nō ka manaʻo nui e hana like nō kākou. Mākaukau ʻoukou e hoʻomau i ko ʻoukou kōkua ʻana i kēlā wahi a alakaʻi ʻana i kēlā wahi, ʻeā. A he ʻike kā ʻoukou, ma muli o kā ʻoukou hana ma laila, he ʻike Ma muli o ka, o kā mākou moʻolelo ma kēlā ʻāina. ʻAe, ʻae. Ua pili kēia mau makahiki he ʻumikūmālāwa, ʻeā. ʻAe, ʻumikūmālāwa, pololei. A ua Ua loaʻa mai kahi mau haʻawina mai ka poʻe kūpuna, mai ka poʻe i alakaʻi mai iā ʻoukou. A na ʻoukou hoʻi e hoʻoili aku kēlā ʻike i ke kulanui a ka poʻe haumāna e pili ana. ʻAe. So, i ia manawa, ua mamake ke kulanui e ia kūkulu kēia hale ma kēlā wahi. So, nonoi aku mākou i, i ke keʻena. Hawaiʻi. Hawaiʻi e kōkua mai a ʻae mai lākou a na lākou e koho kēlā wahi no lākou, no ko lākou hale, no ko lākou keʻena ma ka ʻaoʻao o ka mala. No ka Hale Hawaiʻi, ʻeā, e kūkulu, ua ʻimi mau kēlā keʻena Hawaiʻi, ka ke keʻena ʻImi Naʻauao Hawaiʻi, i hale no lākou. No ka mea, nele lākou i ka hale ʻole. A no laila, ua hoʻolālā ʻia kahi e kūkulu ai i ka hale, a koho ʻia kēlā wahi pili koke i ka loʻi. Pololei. Ma ka ʻāina kiʻekiʻe. Ua lohe wau ma mua ua koho ke kulanui, kūkulu ʻia ka hale Hawaiʻi ma ka loʻi, ma luna o ka loʻi. Mahalo. ʻO ia ke ʻano o ka noʻonoʻo. Ma waena pono. ʻAe, ʻae. Ua hoʻohui mākou me lākou a hele i ka. Kēlā mau hālāwai o nā kahu. ʻAe, o nā kahu o ke kulanui a nonoi aku lākou e neʻe kēia hale a ʻae mai a neʻe ʻia aia nō ka hale kēia manawa, ma kēlā manawa neʻe ka, ʻae, hoʻoneʻe ʻia ka hale ma ka ʻaoʻao hikina. Ma kēlā ʻāina o uka. Kēlā ʻāina maloʻo, aia nō ka ʻāina wai ma lalo. Ka wahi hoʻokū kaʻa haumāna. ʻAe, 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 kēlā wahi. ʻAno kaʻawale kēlā wahi, ʻeā, kēia mau makahiki. A ua noho kākou i ka ʻolu, ʻeā, loaʻa kahi o ka hale Hawaiʻi, loaʻa ka loʻi, a ʻaʻole pilikia kekahi. Ua manaʻo mākou, ua ʻae ʻia, ua ʻāpono ʻia, aia ma ka pepa, aia ma ka palapala, a ua ʻae, ua ʻāpono ʻia kēlā ʻāina maloʻo no kēlā hale. A hiki i ʻelua makahiki aku nei, kokoke i ʻelua makahiki aku nei, ua loli ka manaʻo, a ua puka mai ka pilikia. ʻAe, he aha ka pilikia i kupa mai, e puka mai, kala mai? ʻO ʻaʻole lawa ka, ka, ka ʻāina e hāʻawi aku iā ke keʻena ʻImi Naʻauao Hawaiʻi. ʻAʻole lawa kēlā ʻāina no ka nui o ko lākou makemake, no ka nui o kēlā, kēlā hale. Yeah, i kaha ʻia. Kaha ʻia. A ua mea mai ka, ka luna o ke kulanui iā lākou, ʻaʻole hiki ʻoukou ke kūkulu ma ka ʻaoʻao maloʻo, pono ʻoe e kūkulu ma ka ʻaoʻao o ka loʻi. ʻAe. Inā e kīkoʻo ana ka hale, kīkoʻo aku i ka loʻi, ʻaʻole kīkoʻo aku i ka ʻaoʻao maloʻo. ʻEā. I ko mākou manaʻo, ʻo ia nō ka hewa nui, no ka mea, kēlā ʻaoʻao aʻe, he kahua kaukaʻa wale nō. ʻEā. And ʻo ia nō ka, ka wahi pono no kēlā hale. ʻEā. Akā, ua ʻae mai ka luna o ke keʻena ʻImi Naʻauao Hawaiʻi e neʻe kēlā hale i ka loʻi, a ʻo ia nō ka pilikia kēia manawa. ʻAe. Ua makaʻu, maopopo iaʻu, makaʻu ʻo Haunani e lilo ana ka hale paha. Pololei, pololei. ʻO ia paha. ʻAʻole He kēlā mea ka makemake o hoʻomakaʻu nui kekahi. kēlā, pololei. ʻAe, no ka mea, na ke kulanui e hāʻawi, na ke kulanui e huki mai. Ia, manaʻo lākou ʻo ke akua no lākou. Eia naʻe i kēia manawa, ua kīkoʻo aku ka hale i loko o ka loʻi, ua ma ka pepa. ʻAe, ma A inā ka pepa. kūkulu ʻia, e wāwahi ʻia ana kekahi mau loʻi, ʻeā? ʻAe. A e kū ana ka hale i loko o kēlā loʻi. A me nā mea kanu maoli. Nā ʻAe, mea ʻo ia kanu ka. Hawaiʻi maoli. ʻAe, ʻo ia kahi mea ma laila. Nui Aia nā ma mea luna o kanu ka e hoʻomake ana. O ka loʻi, ʻae, ʻae. A ʻike nō inā kū ka ka hale ma kapa o ka loʻi, ma ka pepa, E holo ana kēlā ʻano kalaka nui a pēlā aku a puni kēlā wahi a e wāwahi ʻia ana kēlā ʻāina a puni. No laila inā pili koke. Hapalua. Kekahi hapalua o ka loʻi. E wāwahi ʻia ana, holo ʻia ana e nā Mai ke mau kumu kalaka. manakō hikina, hikina aku. ʻO ia. ʻAe. Eia naʻe, inā hoʻoneʻe ʻia kēlā hale, he mau kapuaʻi wale nō i hope, ʻeā? Inā hoʻoneʻe ʻia he 40 kapuaʻi, e ola ana ka loʻi, e kū ana ka hale. So, ʻano maʻalahi kēlā ʻano hopena, ʻeā? Ma ka noʻonoʻo, ma ka noʻonoʻo. ʻO ia nō ko mākou manaʻo, he mea maʻalahi akā. ʻAe. Eia naʻe, ua hōʻole ke kulanui. ʻAʻole paha lākou i hōʻole i kēia manawa, ʻaʻole naʻe lākou i kamaʻilio iki pili ana i kēlā manaʻo o ka hoʻoneʻe ʻana i ka hale. Ua manaʻo paha ua hoʻoholo ʻia ka hapanui o ka hoʻolālā ʻana, no laila no ke aha pono e e hoʻi a noʻonoʻo hou pehea e mālama ai i ka loʻi. Yeah. So. Eia nō ka hopena i loaʻa iā mākou. ʻAʻohe o lākou makemake e hoʻololi i ko lākou hoʻolālā ʻana. Ua hoʻolālā ʻia, pau, pau, kēia nō ka hopena. ʻAe. A ua lohe wau inā hoʻoneʻe ʻia kēlā mau kapuaʻi he hapahā paha miliona kālā ke kaha o hou ʻana i ke kiʻi. no kēlā hui ʻo Kauahikaua mā. E inā mamake ʻia kahi kiʻi hou pono e uku nui kēlā mea. A ʻehia kālā no kēia hale hou? ʻEhiku miliona paha. No laila he he hapa 28 hoʻi kēia. He liʻiliʻi kēlā i kuʻu manaʻo. I hāʻawi wale au ka hapa miliona. ʻAʻole. He liʻiliʻi ka puʻu kālā, he mea nui ka ʻāina, kēlā ʻāina aloha, kēlā ʻāina hōʻala ʻia. ʻAe. ʻO ia nō ka mea nui. Kēia ka loʻi hope loa ma ma ka ʻāina o Mānoa i Waikīkī. ʻAe, a kaulana kēlā wahi mai kinohi mai, mai ka ʻike mua ʻana a ka ka poʻe haole a mai nā moʻolelo kahiko loa, kaulana ʻo Waikīkī a aia ʻo Mānoa i Waikīkī mai kumu pali a i kai. ʻAe, he ʻāina momona no ka nui o nā loʻi a me nā loko iʻa. He kau papa loʻi. ʻO ia ka ʻōlelo, inā he nui nā, nā papa loʻi, he kau papa loʻi. Mai uka a i kai. I kēia manawa, ʻehia hoʻi i koe kēlā wahi papa loʻi wale nō ʻo Kānewai. ʻO ia hoʻi. ʻO ia kekahi mea. He haʻawina kēlā ke kipa mai ka poʻe haumāna. Pēlā ʻoe e wehewehe ai, penei hoʻi ke ʻano o Waikīkī i ke au kahiko, mai kahi pae a kahi ʻO pae o ka pūʻiwa ʻāina. nā keiki ke lohe i kēia ʻano moʻolelo. No ke haʻi mākou ia iā lākou, oh, ma mua aia nā loʻi mai, mai uka a ke kai, no? Manaʻo lākou, he aha, ma Waikīkī aia nā loʻi? ʻAe. A, no ka mea, lohe mau lākou he ʻāina poho ʻo Waikīkī. ʻAe. He ʻāina poho, he poho wai. ʻAe. Eia naʻe, ua kapa ʻia he poho wai ma muli o ka makemake o ka poʻe kūkulu e kūkulu i hale ma laila. He ʻāina wai kēlā. ʻAe, ʻāina wai. ʻEā. Akā, aia nō i ka ʻike a ka maka. A i ia manawa, ua ʻokoʻa hoʻi, ʻaʻole i mālama ʻia nā loʻi, a ua lilo paha i poho wai. Eia naʻe, mai ka wā kahiko mai, he kaupapa loʻi hoʻi. A ʻo ia ka ke koina, wahi kūʻono liʻiliʻi i koe ma ma Kapawai. ʻEā. A i kēia manawa, ʻae, minamina hoʻi, inā ʻaʻole, pōmaikaʻi kākou, no ka mea, inā ʻaʻole ʻoukou i hana nui like me kā ʻoukou i hana ai, ʻaʻohe mea i koe. ʻEā, he mau nahele wale nō, he nāhelehele. ʻO ia nō ke kumu i ko, ko mākou manaʻo he mea liʻiliʻi wale kēia hoʻoneʻe ʻana i kēia hale. ʻEā. E mālama ʻia kēia loʻi hope loa. A eia kekahi, inā ʻaʻole mākou hoʻomau i kēia he aha, hoʻomalu i kēia ʻāina, you know, na wai e ʻike, he aha ka hopena. ʻO ia lā. And ke hiki iā lākou ke kūkulu i kēia hale ma kēlā wahi liʻiliʻi, hiki iā lākou ke kūkulu i kekahi hale ʻē aʻe a hoʻomau a hiki i ka a hiki i ka loʻi holoʻokoʻa. Laila, ʻae, he ʻano kaumaha kēia manawa ke mākou. Ua hoʻomaka me ka leʻaleʻa ke, ke noʻonoʻo mākou i ka pilikia o kēia ʻāina. Oh, he ʻeha. He mau manaʻo ponoʻī kēia. ʻAʻole ia he mea kaumaha i koʻu manaʻo. He mea kēia e hōʻike aku i ka poʻe hoʻolohe he aha ka ka moʻolelo maoli i kēia manawa me kēia papahana, kēia papa loʻi. Ua manaʻo au e hoʻomōakāka i ke kūlana nei a ke kamaʻilio nei ʻo Haunani ma ke Keʻena Hawaiʻi me ke Kulanui e pili ana i ka hopena he aha ka hana e hana ai. A he leo paha ko ʻoukou i kēia mau hoʻolālā ʻana a lākou? Ke hoʻāʻo nei mākou e ʻuā iā lākou. Ua kākau mākou i nā leka he nui ʻo nā hoa ka pelekikena o ko mākou um hui ʻo Hoʻokahe Waihoʻoulu ʻĀina. Nāna nō i hoʻouna iā lākou i nā leka he nui me ka noi me ka ua hoʻomaka me ka noi haʻahaʻa. No laila ua hele a koi iā lākou you know, ua lilo i mea koi iā lākou e hoʻolohe pono mai iā mākou, no ka mea, na mākou i hoʻomaka, na mākou i hoʻokumu i kēia ʻāina e he aha, hoʻihoʻi i ke ʻano ma mua, i ka wā, i ka wā ma mua. Um, akā, ʻaʻohe o lākou makemake e ʻike i kēlā, e ʻike i ko mākou hana nui. Wahi a, wahi a kuʻu lohe, i ka manaʻo o ke kulanui, ʻaʻohe kuleana o Hoʻokahe Wai, no ka mea, ʻaʻole ʻo Hoʻokahe Wai kahi hui kulanui. Aia ke kuleana holoʻokoʻa me ke Keʻena Hawaiʻi, a ʻaʻohe o lākou hoihoi i ka hoʻoneʻe ʻana i ka hale. A ʻo ia ke kūlana aʻu i lohe ai. ʻO ia nō ka pilikia mai mai ka makahiki 1980, you know, ua hoihoi paha mākou i ka ʻāina aloha and, you know, ʻo ia wale and. Mea mai lākou, ʻaʻole ʻoukou he hui kulanui, ʻaʻohe ou kūlana, ʻaʻohe ou kuleana. Well, ua laki mākou ma mua no ka mea he mau haumāna mākou o ke kulanui. Kēia manawa he mau he aha alumni mākou wale nō. He mau kanaka i puka mai ia kulanui aku. Pehea kēlā manaʻo au ʻoi aku ka nui o ko lākou aloha. ʻOi aku paha ka nui o ko lākou aloha mai iā mākou ma muli o ko mākou hana maikaʻi um, i mea e hoʻohaʻaheo i ke Kulanui o Hawaiʻi ma muli He o ko moʻolelo mākou hana. kēia e haʻaheo ai ke Kulanui. Nānā, ua puka mai ʻoe, he kumu ʻoe a he alakaʻi ʻoe ma kēlā papahana o Kuaʻana. Lilo ʻoe i loio. E nā hoa, a lilo ʻoe, he aha kāu hana, he hana kāu kēia manawa? ʻAe, he hana kaʻu hana wau ma ke kalana o Maui. ʻAe, hoʻolālā ʻāina. ʻAe. Ma Maui no ke aupuni o Maui. Hoʻolālā ʻoe i ka hana pono me ka ʻāina, ka nohona o ke kanaka ma luna o ka ʻāina. Pololei. ʻEā? A me ka Mahalo manaʻo nō. maikaʻi. Mahalo no kou hānai ʻana iā i kona ʻoihana. But mamake nō wau e um, haʻi aku iā Ekela no ka mea mai ʻo ia, you know, he alumni kākou kēia manawa, akā ʻaʻole, ua like nō a hoʻomau nō ke kumu nui o kēia papahana no kēlā loʻi no nā haumāna. No nā haumāna no kēia lā, no nā haumāna e hiki mai ana, you know, i nā, nā makahiki aʻe. Ua lawe mau wau i kaʻu poʻe haumāna i laila, he mau haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, hiki ke mālama ʻia kahi papahana mai kinohi a ka hopena ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma muli o ka nui o nā mea Hawaiʻi ma laila e kamaʻilio ai. I kahi kūpono. ʻAe, ma kahi kūpono, a nā hana i laila he mau hana Hawaiʻi. E maʻalahi ka wehewehe ʻana a ulu ka manaʻo Hawaiʻi i loko o lākou. No laila, he, he waihona waiwai kēlā na mākou kumu ma ke kulanui. He, he. A he manaʻo maikaʻi ia e pili maikaʻi ka hale Hawaiʻi me kēlā loʻi. ʻAʻole naʻe kū ma luna kekahi o kekahi. ʻO ia kahi hewa. ʻAʻole ia he māla hoʻonani hale. ʻO ia kahi mea he hewa kēlā inā manaʻo ʻia, oh, he mea ia e hoʻonani wale ai kēia hale. He hewa kēlā. A eia kekahi kumu nui no kēlā wahi pono nō a mākou e e hoʻolaha no ko kākou hoa ʻaʻole ʻo ia ma ʻaneʻi ʻo Kauka Lolana e pili ana i ka waiwai o nā mea kanu i laila. Loaʻa nā ʻano like ʻole, nā ʻano a pau o nā kalo Hawaiʻi i koe ma kēia pae ʻāina nei ma kēlā wahi. ʻO ia ka ʻehia ʻano i koe. ʻEhia ʻano ma laila? 70 kumamākahi paha. Hau, kupaianaha. Kupaianaha. No ka mea, ma mua, aia kēlā māla kalo ma Mānoa, ma uka aku, ma Lyons Arboretum. A ua hele a ʻino kēlā wahi, ʻeā, ʻaʻole mālama ʻia. A loaʻa ma Kauaʻi kekahi ma kekahi māla i laila, akā loaʻa lākou kekahi maʻi no kēlā kalo, so ʻaʻole maikaʻi. So, kēia, kēia nō ka wahi nui, ka mea nui. Ka waihona. ʻAe, ka waihona o kēia, kēia mau kalo, a inā wāwahi ʻia ka hapalua o nā loʻi, pehea lā e mālama kēlā mau kalo? ʻAe, pehea lā e ola ai? I kēlā pule aku nei, ua hāʻawi mai ʻo George Kahumoku i kekahi leka na mākou e pili ana no no ke kākoʻo ʻana i i ko mākou hui. Hui, ua haʻi, ua ua kākau ʻo ia iā mākou, ua make ʻo ia i kana i ʻumikumā kanama 21 o ke ʻano o ke kalo ua make ia ma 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 Kona no ka mea ʻaʻohe wai he wā maloʻo kēlā and so makemake ʻo ia e nīnau aku iā mākou no ka No ka hoʻihoʻi huli paha o no ka huli no ka hoʻihoʻi ʻana ma luna o ko. Mai loko mai o kā ʻoukou waihona. E. He waiwai lua ʻole ʻo ia kēlā. nō ka waiwai. ʻEā, ʻo ia kekahi o nā waiwai. ʻEā, he mau waiwai ko kēlā wahi. E. He hua panakō, panakō hua? Yeah. ʻO ia. Panakō haole paha. ʻAe, he panakō, well, he waihona kalo. Waihona kalo. ʻO ia ke ʻano. Eia kekahi, um, ʻaʻole, ʻaʻole na ka Papa Loʻi o Kānewai kā mākou hana. Na, na, ʻaʻole na kēlā Papa Loʻi o Kānewai wale nō kā mākou hana. Ua hele mākou i nā wahi like ʻole. Ua hele mākou i Kahana e kōkua i kuʻu kupuna ʻo Dan Birnie i kan, kona, me kona ʻāina um, kalo ma Kahana. Yeah. Ua hele mākou i Maui, kōkua i ka um, Hui iā o Pōhaku. Pōhaku. Um, e mālama i kā lākou loʻi. E hoʻolaha aku i kēia ʻike i loaʻa mai iā ʻoukou. ʻAe, ua, na lākou i kōkua mai iā mākou. Ua hele mākou i um, ka ʻāina o Keoki Fukumitsu, um, you know, na ka poʻe Reppun. Nui, nui um, ka poʻe kōkua mai iā mākou, nui ka poʻe kōkua ʻia mai. ʻAe, ka lā. A ʻo na, ʻaʻole ʻo Kala, ʻo Eric ma Mount Kaʻala. Ma Kaʻala. ʻAe. No laila, ʻike mākou, ʻaʻole na mākou wale nō kēia hana. Oh, ʻike nō. Ua, ua ʻike iho nei au iā LaFrance Kapaka, a mea mai ʻo ia he koʻikoʻi ke kūlana o ka hoʻoulu kalo ma Hawaiʻi nei. A kōkua aku, kōkua mai ka poʻe hoʻoulu kalo a pau, a he mea he kūlana koʻikoʻi kokoke e pilikia inā ʻaʻole mālama ʻia. No ka mea, ʻaʻole kākoʻo ʻia e ke aupuni, ʻaʻole kākoʻo ʻia e ke kulanui ma waho o kona ʻano he māla, he māla ʻōmaʻomaʻo ʻoi wale. ʻAe, nani ke ʻike. ʻAe, ʻae. Eia naʻe he mau waiwai hoʻi ko kēia wahi. I kēia manawa, aia a ke Keʻena o nā Mea Hawaiʻi ma ka ʻaoʻao o ke kulanui. Ma muli o ko lākou makaʻu paha i ka lilo ʻana o ka hale, paipai lākou i ka manaʻo o ke kulanui e kūkulu ma loko o ka loʻi. A aia ke kulanui, paʻa kēlā manaʻo, kūkulu ʻia ka hale ma luna o kahi hapa o ka loʻi. ʻO pehea e hoʻololi ai, ʻo pehea e hiki ai iā mākou ke kākoʻo i ke kūlana o ka loʻi a loaʻa ka hopena maikaʻi. Pepehi paha i kekahi kanaka a wahine paha. ʻAʻole. Hana me ka pono. Hana me ka pono. Mahalo. ʻO ia ko mākou makemake, hana me ka pono. No ka mea, ʻaʻole kēia he hakakā me kekahi kanaka. Ua makemake wau ʻike inā e hoʻolohe nei ʻoukou. ʻO ia wale. ʻAʻole mākou makemake e hana ʻino i hoʻokahi kanaka, e ʻōlelo ʻino e pili ana i kekahi kanaka. He pilikia ko mākou me ke aupuni i kēia manawa. ʻAe, A no laila. makemake nui mākou e e hōʻike i ka poʻe a pau o Hawaiʻi, ke kākoʻo nei mākou ʻo Hoʻokahe Waihoʻoulu ʻĀina i ke Keʻena o ka ʻImi Naʻauao Hawaiʻi um, e kūkulu i kēia hale. No ka mea, ʻike mākou, he nele ko kākou a pau ma, ma Hawaiʻi. No kekahi hale, kekahi hale me kēia, kekahi hale me ka waihona puke no nā mea Hawaiʻi wale nō, kekahi hale no nā haumāna Hawaiʻi. He pono maoli kēlā i ka, ʻAe, a ʻaʻole no ka kākoʻo poʻe mai. Hawaiʻi wale nō. Na ka Pololei. poʻe a pau i Pololei. ʻimi i ka naʻauao ma nā mea Hawaiʻi. And ʻike mākou i kēlā. No ka mea, ma ko mākou hui, ʻaʻole he Hawaiʻi wale nō mākou a pau. ʻO ia paha kekahi o ko mākou pilikia. You know, akā, ʻike mākou, na mākou a pau i kōkua kekahi i kekahi, kākoʻo kekahi i kekahi, ʻaʻole mākou ʻike i ke koko. Ua ʻike mākou i ka ʻiʻini o mākou a pau, a ʻo ia nō ka mea nui. He ʻiʻini ko mākou e mālama pono i nā mea Hawaiʻi a pau, a kākoʻo i ke keʻena o ka ʻImi Naʻauao Hawaiʻi e kūkulu i kēia hale. Makemake mākou i ka hale. ʻO ia ka ʻAʻole hopena i mākou makemake ʻia. hōʻole i kēlā. Akā, ʻo ka mea hoʻokahi wale nō mākou i hōʻole ai, ʻo ia hoʻi ke kūkulu ʻana ma loko o ka loʻi. ʻO ia wale nō. A So, ʻo ia he. kahi mea e hiki ai ke hana, e paipai iā Haunani mā ma ke keʻena e ʻōlelo makemake mākou i ka hale, ʻaʻole naʻe ma luna o ka loʻi. E paipai mākou iā ʻoe, iā ʻoukou ma ke keʻena o nā mea Hawaiʻi e kūʻē o e e koi i ke kulanui i ke kōkua e hoʻoneʻe ʻia i ka hale. A pehea, hiki ke koi i ke kulanui ʻōlelo iā lākou kekahi? Ka mea ʻano ʻāpiki a ke kulanui i hana ai, ua hoʻokumu lākou i ke kōā ma waena o ka Hawaiʻi ma ke keʻena o nā mea Hawaiʻi a me ka poʻe Hawaiʻi ma ka loʻi. Pololei. Ua hoʻokaʻawale ʻia kēlā mau ʻaoʻao ʻelua a loaʻa kēia pilikia ma waena. Minamina a ʻaʻole kēlā ka pono. Pololei. So pehea e hoʻopili hou ai i kēlā pūʻali, i lilo i pūʻali koa maikaʻi. I koʻu manaʻo, pono, pono ka poʻe e hoʻolohe i ka ʻoiaʻiʻo. And hoʻoneʻe i ke, i ka hale ʻimi, ʻImi naʻauao, ʻeā, ka hale Hawaiʻi. I 40 kapuaʻi. 40 kapuaʻi. ʻO ia wale. ʻO ia lā, ʻo ia ka, ka hopena i makemake ʻia. A hiki paha, hiki ke kelepona i kekahi o kākau leka. Kākau leka. Iā wai? Iā wai e kākau ai? Kākau i ka pelekikena, he manaʻo maikaʻi kēlā. Ke pelekikena o ke kulanui. A i ʻole ke alakaʻi o ka School of Hawaiian Asian Pacific Studies. ʻO Dean Juergensmeyer, ʻo ia paha kekahi, ʻeā? Kelepona Papa luna o ka Board of Kelepona iā Regents. Paul, Paul Yuen me. ʻO Paul Yuen ke ka pelekikena i kēia manawa, kūikawā, ʻeā? A hiki ke kelepona kākau leka paha iā ia me ka ʻōlelo, E hoʻoneʻe i kēlā hale. A loaʻa ka hopena maikaʻi no nā ʻaoʻao ʻelua, a ola hou kēlā wahi, kēlā papa loʻi ʻo Kānewai, a kū hoʻi ka Hale Hawaiʻi. A ʻo ia ka hopena i makemake ʻia. A laila, ʻo ia paha kekahi, kekahi hana e hiki ai ke hana. ʻAʻole mamake e ʻōlelo aku he pilikia hoʻi ko kākou me ka ʻōlelo ʻole, penei hoʻi e, e hana ai. So ʻo ia kekahi e, e Inā hana ai. makemake lākou e kūkākūkā kamaʻilio e pili ana kēia pilikia, um, you know, kelepona mai ʻoe iaʻu, a i ʻole Keoni, a i ʻole, uh, a i ʻole nā lālā ʻē aʻe o ka, o ka hui hoʻokahi waihoʻoluʻu ʻāina. A i ʻole. Kipa mai i ka loʻi nā ʻAe. Pōʻaono a pau, ʻO ia no Hele. mākou ke hana i laila. Hele Hiki ke kino aku. ʻike maka i ke wahi a i ka ʻano o ka wāwahi ʻana. Nānā, you know, hoʻoholo, ʻo ʻoe ke, ʻo ʻoe ka luna kānāwai. A, ʻo ia. ʻO kipa mai, Pōʻaono, mai ka hola hea? Mai ka hola ʻehia? Hola ʻewalu paha. Hola ʻewalu A hiki i ka hola ʻumikumamālua. ʻEā, no kakahiaka Pōʻaono. E, Okay. He kono kēia na ʻoukou, mai noho wale a kali, ʻeā, hele kino mai. I laila ana kākou. Mahalo hoʻi iā ʻoukou i ke kipa Mahalo ʻana iā ʻoe mai. no kou kono Mahalo ʻana iā Mahalo ʻoe. nui iā ʻoe, Pōkea. Mea koʻikoʻi a, Ma. a mai kēia poʻe hoʻokipa o Ka Leo Hawaiʻi, mahalo iā ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe, a hoʻolohe hou ʻoukou iā mākou kēia pule aʻe ma ka Lipine, a kēia mua aku ma ke kino. ʻAe. I ia lā ʻo Tutu. Ma mua o ka hoʻokani ʻana o ka hola, ua koho au kahi mele kūpono paha ma muli o kēia papahana kēia ahiahi. ʻO ia nō kahi mele Nā ʻOno o ka ʻĀina, haku ʻia e ʻAnakē Edith Kanakaʻole. Oh, mahalo. Pili ana i kekahi o nā kalo like ʻole ka pili ka ʻāina. Mahalo hoʻi. Mahalo hoʻi i ka hoʻolohe ʻana mai.